Ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ ƀuh tơlơi hơdip lŏn ala. Ră anai lĕ mơnuih dăng mơnuih kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi pơƀơ̆ng pơlun ƀơ̆ng găp tơ ñu pô. Yua anŭn kơmơi hmâo rup laih dơ̆ng video brơi ih ƀuh mĕt wa ah, yua hơget lĕ đảng chống đảng, nội bộ chống nội bộ. Anŭn rơnŭk anai lĕ, ih ƀuh laih, ta pơmĭn lĕ ñu djai phao kơ Mi, phao kơ pah Prăng, phao Trung Quốc. Ñu djai. Samơ̆ ƀu djơ̆ rơnŭk anŭn. Yua anŭn tơlơi pơhiăp ñu iâu chiến tranh lạnh, laih dơ̆ng chiến tranh kinh tế và chiến tranh lạnh anai hiư̆m pă tơbiă. Ñu nao amăng tơlơi vấn đề về tôn giáo, vấn đề là nhân quyền, vấn đề là đất đai. Anŭn anai tơlơi phao Mi, phao Prăng, phao Nhật, phao Trung Quốc kơ ñu ƀu huĭ ôh. Ră anai hơget Cộng sản ñu huĭ biă mă ră anai. Anŭn anai ta ƀuh Cộng sản ñu huĭ lĕ kơ ană ƀuôn sang ñu pô, sang anŏ ñu pô, trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Ñu lĕ ƀu hmâo mơta hơget ôh, ƀu huĭ ôh kơ đảng, ñu iâu xâm lược. Kơ lĕ nước anai xâm lược čar adih, čar anai xâm lược čar adih, ñu ƀu huĭ. Anai chính thức ñu huĭ lĕ hiư̆m pă. Kẻ thù trong nội bộ ñu tăm kơ ñu huĭ. Yua anŭn anai tơlơi anai lĕ mơi mơdung hăng tơlơi jơt lĕ, abih bang ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn ih ƀuh yơh, ană ƀuôn sang ñu mơi hmâo rup ƀơi tlôn anai. Ană ƀuôn sang ñu lĕ, djơ̆ mơ̆ ñu nao ur kơ tơlơi djă sem gru ƀôdah kê klŏ mơ̆. Ană ƀuôn sang ñu pô, nao ur ñu kơ̆t ñu djă. Ñu djă sla gru kơ ñu pô. Laih dơ̆ng sla gru Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng amăng anŭn rup bức tượng Hồ Chí Minh. Laih lu mơkăn dơ̆ng hăng tơlơi djă nao ur anai. Anŭn kơmơi hlâo jơt lĕ, mơi bơni tar ƀar lŏn ala. Yua hơget lĕ mơi mơguah čơčĕng, hrơi čơčĕng dah đĭ kơ tơlơi rŭng ƀing Yuan djăp anih. Yua kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn tui lĕ anih lŏn čar Tây Nguyên ta lĕ hơnai lĕ ñu abih laih, ñu ƀu hmâo đe sua tah. Hlơi dŏ ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên ñu sua lŏn Đêga ta pô. Hlơi dŏ miền Bắc sua ƀơ̆ng lŏn dăng ta pô. Yua hơget hrơi abih mông laih. Yua anŭn hrơi abih mông hiư̆m pă ñu sua sĭ lŏn anai kah ñu dưi biă ană ñu, ñu nao blơi ƀơi biệt thự kah Hàn Quốc. Ƀôdah kơ Nhật Bản, ƀôdah čar Mi, ñu kah đuaĭ mơ̆ng anŭn, ñu thâo lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video anai. Ƀơi anŭn mĕt wa. Ñu mơ̆ ƀing hiăp anai. Đây à? Hàng ngày chúng tôi phải như thế này. Nguyễn Trọng Đông là phó chủ tịch thành phố. Mà tất cả các cấp cứ để nguyên chúng tôi phải như thế này hàng ngày. Các tổ chức đảng thấy được rằng người dân khổ như thế nào. Người dân như thế này, đảng có nhìn thấy không? Đây, cuộc sống của người dân, người ta phải đưa những cái hình ảnh này. Công chức nhà nước thế này. Đây, khổ lắm đảng ơi. Nhà tôi thì bị chúng nó cướp. Nó cướp hết rồi. Ơi, mĕt wa, hmâo hră, sơ đồ lĕ hmâo kơ kông cách mạng mơ̆n. Đi bật lên mơ̆n. Đều bị chúng nó cướp. Đó là sự thật. Đảng cho những người vào để điều tra, nếu sai thì cho đi tù. Đảng ơi, Đảng ơi, Đảng vì dân, Đảng lo cho dân, Đảng đừng để dân hàng ngày phải như thế này. Hàng ngày những người dân khổ sở như thế này, Đảng có biết đây là sự thật không? Tôi đang phát trực tiếp, bác có cần nói gì không? Ta ƀuh yơh, tơlơi abih bang bruă anai ñu nao ƀơi trụ sở anih mă bruă mơ̆ng ta Đảng Cộng sản Việt Nam. Cần nói gì không? Nhà bác bị oan như thế nào mà dân nó như thế này, dân như thế này? Tơlơi ƀơi ủy ban xã, thâo krăn, lŏn ala, ană ƀuôn sang, trong nội bộ đảng, trong đảng. Anai lĕ biă đảng chống đảng rồi vậy. Đất giữa nhà, nhà tôi đưa máy múc vào nó múc. Bây giờ? Nó không giải quyết theo đúng cái pháp luật. Bây giờ? Nhà tôi đã có bìa đỏ. Nhà tôi đã làm nhà 40 năm nay tôi ở, không có tranh chấp gì. Yua anŭn yơh, tơlơi ơi tha, tơlơi yơh lĕ, ñu nao ƀơi anai, xã ủy ban anai lĕ, kơ tơlơi trụ sở anai lĕ. Sang anŏ kơ anŭn sui sun laih kơ dŏ. Laih dơ̆ng sang kơ anŭn hmâo bìa đỏ chấp nhận, Yuan pia hôn hôi laih. Samơ̆ ƀing mă bruă công trình ană kơnuk kơna đảng ñu anŭn lĕ ñu nao lu brơi nao mă nao mŭk ñu ƀu hmâo thông qua kơ mơnuih pô sang ôh. Anŭn ta ƀuh lĕ, ta ƀuh luật anai lĕ. Tui ñu lĕ đảng lĕ vì nước vì dân ñu lĕ. Anŭn yơh. Vì dân phục vụ anai yơh. Đảng ñu lĕ đầy tớ của dân. Bruă kơ̆t ñu kiăng ngă ñu khŏm thông qua Yuan. Anŭn ñu lĕ, ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ ñu brơi mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng bộ luật tư pháp, bộ luật hiến pháp, tư pháp anŭn. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Lĕ tơm bruă kơ̆t ñu ngă, ană ƀôn sang thâo, ană ƀôn sang sem lăng kơ bruă ñu ngă djơ̆ kah. Mơ̆ng anŭn mơ̆ng luật hiến pháp ñu hmâo, tự do biểu tình, tự do hội họp hmâo. Samơ̆ mơ̆ng điều luật ñu anŭn lĕ, mơ̆ng hră mơar đôč, mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo ôh, kơ tơlơi ñu ngă ƀu hmâo ôh. Tơdah ih kiăng biểu tình lĕ ih khŏm thông qua. Tơdah biểu tình lĕ hmâo kơnuk kơna, ñu tŭ ưm bĭt. Brơi ƀu hmâo ƀu kiăng ôh. Samơ̆ ră anai ană ƀôn sang hiư̆m pă ih ƀuh mơ̆. Ƀing anai lĕ ƀu djơ̆ mơnuih đuaĭ djai ôh mĕt wa. Ƀing anai lĕ jing ñu dŏ mơ̆ng quốc hội lĕ, hlâo dih. Đã 20 năm, đã 30 năm, đã 40 năm, ñu glaĭ về hưu đa. Đa dŏ ngă ling kơhan Trường Sa Hoàng Sa, djai pơ dih mơ̆n, đa nao blah čŏng Pháp čŏng Mi tơm gưl. Ơi yă kơ djai abih lĕ mơ̆n. Ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ta ƀuh lĕ. Tơm ƀing ngă đĭ ri công chức hơnai lĕ ñu ñoi hơnai hiư̆m pă. Ñu lăng ƀing ơi yă mĕt wa khŏm tuan ƀu yôm ta. Tui hluai kiăng mă lŏn. Anŭn mơ̆ brơi sem hmư̆ tơlơi ih than lĕ. Ñu lĕ hiư̆m sang anŏ kâo dŏ anŭn tơm pluh thŭn laih. Tơm pluh thŭn laih. Kâo ča, ñu yua ča tring kơ anŏ kâo dŏ, kâo dŏ lĕ tổ tiên kâo sui laih. Laih lŏn kâo dŏ hmâo ƀiă dŏ laih. Hiư̆m pă kơnuk kơna mă bruă anai lĕ hiư̆m pă ƀu hmâo thông qua kơ sang anŏ mơi ôh. Laih dơ̆ng ñu kuă čoh ƀor hĭ. Mơi ƀu tŭ ôh, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu lĕ chống người thi hành công vụ. Ih ƀuh. Anŭn hiư̆m pă lĕ đảng tui ta lăng ƀu mơnăp mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi pơhiăp anai. Đấy mới là cái khổ của người dân. 40 năm nay tôi ở đây không có tranh chấp gì mà bây giờ cái bọn lợi ích nhóm này. Người dân không bao giờ dám lên đây nói sai. Vâng. Rất là khổ. Nhưng mà các tổ chức đảng cấp cao, người ta lên đây để hy vọng vào cấp cao của đảng. Lũ lợi ích nhóm bán nước hại dân, còn có người quản lý, những người quản lý đấy là cán bộ cấp cao của đảng. Hy vọng rằng các vị hãy nhìn sự thật này. Đây là sự thật. Nếu sai thì có ai dám đứng đây không? Đây, quanh đây công an an ninh dày đặc. Chúng nó tạo lên số liệu giả để cướp nhà, cướp đất là có thật. Trong sáng của Đảng, hãy tin tưởng vào sức mạnh của chính phủ, không bi quan trước tham ô, tham nhũng. Kiên định bảo vệ chế độ, chế độ này do Bác Hồ thành lập. Các tổ chức đảng ơi, hãy cứu lấy người dân oan. Nhà tôi bị cán bộ làm giấy tờ số liệu giả cướp hết nhà tôi rồi. Sự thật đây, Đảng ơi. 900 triệu tiền đền bù trên đất nhà tôi. Đảng có nghe thấy không? Đảng hãy cứu lấy dân. Đảng hãy vì dân, Đảng ơi. Đảng hãy vì dân oan cứu lấy người dân, Đảng ơi. Đảng Cộng sản vì nước vì dân thế này, thấy chưa? Vì nước vì dân, bán nước hại dân thế này, thấy chưa? Sự thật giữa thủ đô đây, Đảng ơi. Ƀơi thủ đô yên tâm này. Cứu dân, Đảng ơi. Anai, ôi, chọc hia anai, thấy chưa? Đảng ơi. Cán bộ cướp hết nhà tôi rồi, Đảng ơi. Nhà tôi bị cán bộ làm giấy tờ hồ sơ giả cướp nhà rồi, Đảng ơi. Chúng cướp 2 tỷ 900 triệu tiền đền bù trên đất nhà tôi, Đảng ơi. Đảng hãy vì dân cứu Bơni abih bang khŏm tŭ ƀuôn sang, ƀuôn lan, tơlơi mơ̆ng đŭng, hăng tơlơi glai. Ƀing ană ƀuôn sang. Ur kơ čŏk hia ƀu hmâo sai huă, ƀu ƀañ, song ƀu jơlan, ƀu ñam jơlan. Đi đòi quyền lợi. Dân oan khổ lắm tôi biết mà. Thường ngày ở trên, trên này. Này. Ok, bơni abih bang mĕt wa ih ƀuh laih, tơlơi Yuan lĕ ñu rŭng laih. Drăng nao ƀô̆ ñu mơ̆n, drăng kơnuk kơna kơ ñu pô, pơngă drăng kơ ñu pô mĕt wa. Anŭn mơi bơni Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa, khŏm tŭ ƀuôn sang, mơi ih hmâo sem lăng, rơkâo ih kah pha lu mơnuih tar ƀan lŏn ala thâo. Ƀing kơnuk kơna Yuan mơ̆ng anai, hrơi anai mơ̆ng anăp lĕ ñu či tlưh kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ ñu tlưh yua kơ Mi, ƀu djơ̆ ñu tlưh yua kơ Trung Quốc ôh, ră anai ñu tlưh trong nội bộ đảng kơ ñu pô, pơngă drăng ñu pô, ră anai. Kơkuh bơni tar ƀan lŏn ala sem lăng guah video anai.